741499726. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Uyakima umwanchomo ligerali lituko nelia Jumatatu ngolengi wachakire ikia ubyakigima anonsia sorigete TV ya Gatembe litukaliga lia kabere gositari kibere chomo tenyo kabere omwaka no bwechi bubere na meronge bere ne tano nomo ekeneke onga chinsa ibira senjira yobwikira no hasina kwaligania mange kurwase county ya Kisii county ya Nyamira abo igochi county chionsi was county ime yense ya Kenya nchini ngonguru kwaro ni ototo nyangiri kurwansa memenyirilio ni goto kuwatira nere Wilson Makole. Manjo muligerali ekionga chinsabire ni gotoko chaka na engana yogo ichane kurwa ase chinsemo chia Nyamira ase abanyanyimbo bachakiro botuki magayo musacha yomo bwemiaka ya gatwa Serieta Eric Mocheche omenta kurwa ase kenyero kia Kirenda imeye ward ya township wo ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira gotoka kasirete mabwaya sinchira chiobo tutukanu muligito fati gari gisembani gataru gachinsemecho na gotwalelio roboti lokobwati. Abamenyi bekenyero kya Kirenda imeye ward ya township ebunge ya West Mugirango nigo babuka emambya ya rero n'amagombo maiga y'umusacha w'imyaka yigatwa Serieta Eric Mocheche omenta kutoka emambya ya rero ase enyumba yaye y'uburaro gaisungetie moisondo kuru moisondo na igweto kugura agitune pikipiki kono kanyano ari nyumba matuka atatu kono mambya karabu akire nari abana bamwe bamuretere ndagira
nari banyora rende bachi kumurangiria banyota ari goitaba nari bake umurango banyora rende ayeng'etete but ase enchera y'obotutukano nting'onyara goteba igeita gose igakora ki, lakini ikiaba so strangely imekuwa shocked kwetu like youths. Wajua hii kifo ya kwanza kwa youths. We have found a lot of cases mayouths wengi wamekufa. Kubatekana na makweri aya nigo abanyakinyoro basabire abanyanyimbo gokora obotuki igoro yekikiriretere wesungia Ekorekana igentungero kiarenkia genrete kira outside nonye banyakinyoro bataratebia, lakini tugosabe serikali akora obotuki tumanye nkikiabereta aya umumuro yagachagweitwo gosageita because igesungeti lakini gangetinse kero monta akuneta marunse igentegi gocha kiabege konsana ku discuss yote muntu wegeitete ko stateiti aigo boigo imbaira ribagari yabo na gukwanira ubugima bwa nyagusira omwana oyo n'omuntu ugite sukuru buyagaita bakanani nwansi n'amatiku ko andi tato mwabo ajanda akamwira karo atigarangire yumasi ange ukora akamwira naende eborteknik omwana urengo mungai ntumaiti asaya etabia ya gwita akatige sukuru taji gukora nanda akaiwe taji gukora akabano yaje kumwikira acha gwita ensemo y'abasae ebasabire abarai bababekamo na kubakwanira igoro y'obugima bose ebikorwa ebiga mbike ntukusaba gwaito onyinge konyarekana abasaye baise kubekwa mu ba township bakora what you call mental health abantu basomeni ku counseling bakuteguna cy'ubuguma buri bose benefit y'ubuguma ninki togosorwa ng'abana bakeka mokorora bakuna kuburabura balete ange usiga gote omutu onyatiri mono molete ange motebererie mukwanire ngora counseling rangiri omuntu umunyagitari ogokora counseling bali ba psychology batebi ng'a umwana ororekanira iga na ari na malaria obongo umwana ukwanirwa ikiagera mangana yabuna akoba ngotoreterera mangana mangi naende ba ubwoba bwaba amakweri yaiga areto bororo obonene asiyamate na boigo abarai nigo bairire chingakechi na gosemia abantu anene abo bagwetera amarito bona nerebuya usanga na bande elio gokiania omubaro bwabwo bagweita kero kwanyorire omochando tiga kogwekirera nano omonto omonene kero kwanyorire omochando orime yao gusumbuete tema goshana abantu nari oranyore chisemi abana batokoroka chensi tigango bamanye nga Nyasaye naro nero twanjete nero ogoto obugima tomokorere chingaki chionsi nari obugima bwaitu borabo obuya abana amote nga mumanyita amange toikanga sa baibori twakwana nainu ekere tore moyo obugima tokwerusia Nyasaye nagwanje na Nyasaye taitu monterusia obugima menya mpaka ekera gocha agwanja gocha gokoira nebintu binde bigochi byareta mangana chigurupu chiri abantu bakorie ebintu ebyao biri bigotindia ekero tindete tokumanya ose nawo chigweita Hinko reporter Getembe kuraigase county ya Nyamira Njefatikad Gisemba na mwancho mwarigero kuchinza machia amarani bamenyi bekenyero kia Nyamirandi eyue gotoka chinsa machiambanda chiambanda ward ya Marani bunge ya Kituo cha North county ya Kisii nigo basokire na gukurira gusena kurwa ona kwemurunganiria ebikore byobo bibwetugo ebyabere bikanekwa ase gase chinsa mecho gwikira boneka nigo chia mate gwetani sanamo chia siririe chitugo chiabo gwetani chia siririe gwetani chiombe 10 ase amatuko abwangoiga munago tumanyo mulikito Daniel Ontere Nasense meiga ya mbanda ye kutoka Kitutu cha North ase county ya Kisii ekenyero nonye nabo abamenyi bairwe ngai na baibi betuko kuro mapema omwaka oyo asichinka isana nemo tayari cheberwe chombe 10 engana yagendere koleta amabolyo igoro yoburindi bwensemeye Nicodemus ogega omugaka bwekenyoreke nero chakiretwe kubusenigwa asabogete Jumapili yaeta na kumere ng'ombe yaye yarenge rieme ne mori charusi gwebweri unanonye charenge inse yoburendi obotingo asenka yaye bone gento ngolete nsugumete gaitango ikaga konyora ng'ombe chingo chikuri chirogoro ogaraki ngoira na gochinyomba gochingo beka bone erongi kiara nasogete ne kenyansa kera nabe kerongi
ngobeka ne bikoroto tugwanza gukora ngotebire no mongina nendo ya ne gaiga bagwanza rene gukura ari twanze gukura ne tugwika epara onyora bangwana gete bakurukuru bakoira mabere marani bagoro bandenga ngombe ne turoje tenene sari rugoro igora ga ndora yose na ere yingo ngona kanyora ne moli ingena rende baire bona bo mugano yore ngo mugenge gato paka wikira bona na ngombe yisirete tutaramanyanga injira kituranyare kanyora lakini nabon bwate matumaini ngombe na bera atuke kiara no anje tino jenga ngombe ya nero nesirete Karo mugoba nere nigaribiriro kubotekana no gosiburwa gwechombe cheyibere kurobweri mapeme ikeye echo boigo chitaratoka gwikabono no mokyoye bukurikia no nyendo roboti asigetasini kebanyimbo bado turanyora matunda ndeonsi iko narengera tungane nkonye nje koni nonyino mwana agendere school egere na nje naende na mabere twali bona abane bako boli mambi botambe bunga ngombe ya tiri kurusi mabe Omongina Teresia Mwenyenche umurimi n'umutugigiata w'echombe ase myaka mingi bono kurwase kenyore kekyo nigonere areberero magaga yokuboka goche gukama akanyoro bweri bokwaura oteba abuoka nogo semerikwa ye kwarenge ngaboka mamne magi ngasokia magi na mate ngatereka ali isiko ngagenda nyumba ngalente mori ngasiba bono nkaira na nkanyore ng'ombe tei bono ngukumina kinga ye ng'ombe ya chinji kumaga magachaka gukura gukirura ari ga nkanyora tei bono ng'ombe ya na konya nere nkonye tegakininje ngosokera iga nanyora gintu nasokera mami egati yechiamate boigo chigendrete gwetera sari neria ya yunuke mongina egati yechinde chinyenge ono chikagenda igo tukachikoligia mambi the following day omugambi tasem day omugambi nachete ekero omugambi achete agateba akakwana ya tu akwana tawe barasa agateba lika suspections abantu bakalika masakara kero balika akufungulia masakara yigabo akagenda naro tukwachire koganya kurwelia toteina ki suspections chianyore tunachieki asabono baboria bobisa babanyimbo gotingyo bolindi bunencheremo yuko kyani bikore bingabunebi bono tukugunga abantu mbaro utatia tutarabamanya bagocha banyaki ebichaiga kaba akire ebicha batuma kaba atumire bamataye ng'ombe etu akonyoreire bali aliga nigocha mocho kocho eng'ombe tuanyole eng'ombe Asese mwende omukomanda bobanyimbo ase sub-county ya Marani John Kemei Kemutai nigaenekirie negetaseni kyagetembe negotebuna ebikore bunebyo byabere bikogendera namba begetomokia kubisiria nechinga kecho abamenyi baboliwa kurwa mangana ayara bakonya sabutuki nkuribo teregetaseni kyagetembe kurega Marani ase county ya Kisii ereterane ngorko Daniel Untiri na umwanchu murigerelinga nonya serikali yabete koralinga barke wa bonsi bali goswase grade gi kumibanya kwa bagoswase chisukuru chirende yonsi bale nebe mbabwate skuru bise mbabwati mbale gati abo batanya konyora chinguru wasali baga lyo goswase skuru oyo mabo no mwarke wasiri testesi korwase chinsemo chandizini ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii uyu nyato kabaga konyora muchando manne asiri baga lya buse asatanya kabaga wikelia kogenda skuru kondeli zukulia lero niganya kabaga konyora maiso no mogoko magiga yo muamate oyo mogose oyo mo bokogania okuya wesokia na kumuira guikase skuru ya gusegandukirira ko iruboka ikase skuru ya daraja 2 esanyara kabaga gochaka masoma ebene litukulia lero ase klasi igose grade gekomi munagotume mulikito Dipon Asanya. Nilikuwa nataka nikikaa mkubwa nikuwe journalist lakini mami hana uwezo, nilikuwa naomba munisaidie. Maiga yokomerekera kijaira okogania asomoroki wa Stacy. Mimi nilikuwa naomba tuka shule yote wanaweza kunikubalia niende bora nisome nitimize malengo yangu. Oywe origetie obokonyi asogosoa grade gekomi ingana konya yarolekanire kobo mwerio gugutekerania endoto ya eyo kobo muraria nigo abantu bari no moyo bugwancha banyara gwesokia na kubatuko bokonyi ingana ya mwirere rero gusirwa asichisemi amalieta nkuru kwesta nyali bali nchene social work na ndengo kora charity work
omwana oyo Stacy omusani one naro ndigiti agante ingo mwana naro bwato moibori oyomo na endo bwato obokong utaraenda skuru gwikira bono iga bono nkarigia abasani rende bari babwato moyo bwogwancha tugachamo twamwaka nire school fees yo mwaka mugima nande twamugurire bintu byonsi biri byatakire geraso school bono rero twamureta iga daraja 2 secondary o admit bono nkumutiga turi school mwana oyo namanyala to bwateme chando gwetera sabasani ondo nyalire kwerwa orure onde fees onde gekoro onde ne bitabu yakogare yeikeire igesto chirerero twamuretire school omoroki wa Stacy ya Nyango nigo abaga kwenyorera libagase skuru ya secondary ya daraja 2 yugotoke bunge ya Kitutu Uchache South asarolekana kuriira yugo chigokoro mokia anena samasomae. Majina ni Stacy ya Nyango langu. Nashukuru kwa walionisaidia nikaweza kuenda shule na waahidi kwamba nitatia bidii katika masomo. Wakati ya bari mukuru wa skuru yue ya daraja 2 nigo batebire mbachigokoro mokia wokumusira anene asogokine kerengo gichisemi Ilianyare wekonya asamatuko alibusi Tangoro kwesta Jeremiah no mwari mundo daraja 2 secondary ngwakira Nyasaye mbuya mona sogo kuna bali bonsi pibaso etio koboko mufuko gokonyo umwana oyega keraba iga batorete iro umwana oyega ndoteme ko mukonya stoko nyara elinde neranya ale gutimisa endoteri yaye achegwe konya asamatuko alibusi mbuya mona mwensi mubarikiwe kubatikana no kubucha ko buremeru anene asechinka chinyinge nigobono bali no moyo bo wancha bagenderete kuboriwa gokonya abana buna baiga eri banyare gonchiria magimabo naboigo goseri butaka kurwa sebinyoro igo nari kuira neri bari bonsi piba so etio koboko muuka sogo siro umwana oyo ngambu ya mono tigenya sabaseni na ende abana nabangi bali isiko bataraenda skuru na ndiga turaira nese muri ko barira ngabana mbarayiga babwa toboko ngumoto tiga kuripotiri kitaseni kia Gatembe kurega skuru ya secondary ya daraja 2 egotoke county ya Kisii elia nengo nkuru kwa Dipon Hasanya na mwanjo muri korwa se ward ya West ya Masike West ebunge bwase county ya Kisii nigo litukulia lero menyi bechinsambo cha Nyansakia banyaka bakorokia omugokobo magiga iyo murubuli bugo chakwa kwegesima kia mache kwikirani gwari tukulia lero yonyara kobo kuragwa amo nomokonyi bo mo speaker we county gosebwe bunge ya county ya Kisii omoske Jacob Bagaka omo waziri bwa mache ase county ya Kisii Cyrus Nyabicha hamona bo sabande ba mache ase ayo gose somo sangerekano yo nigo kuboli kwa rubuchiese abananji konyaka babago sanga macha yo nabo yokolenda tibanyaka bako yasalia na ase ensemo yaye mu waziri Cyrus Nyabicha niganyaka bakuboli abananji namono ko yane kunangolenda bara mache asanyaka bakwanira ugosime kwa kwemete ange na mache tagenda ngakuwa no mugaba na Simba Arati igo koma tinga na achire Nyansakia osege ntokura kebuko twensi abantu mbata geteta ya gari ase chiro mbata getatu ara mache nabo ngene pare abera osiwe umaite ago ntinga amacharo ngora kwa 5 million ora babekera erebuya gosere bobe erebuya igo manga ko yebati yakoreki ya elile ege ntoka toro supplementary gakorwa ekagera macha ina kabeko bono eire ritu aliete ko bekera macha yakoreki ya ikira ndate ko basaba nekera macha arabekwe igakwa gachune county wetere ndo tokora flagship project ndi ko na kaba na romo nyene so amacha yao ko ne county ekera ko rirwa bekruga iga ekera go chakoba aba bako mama tukaberuka macha ko reki asokire e contract ma ko roya gachi chitangi ebe ke chisola ebe ke chipipe amacha yata kira ruga iga atirimboke kabere iga uchimata uchometusara mate uchiabwa yana uchimata asoka pake para mate alio siobe nandi tonyole rikaba tinikare mutwaria rikaba tindole mutwari e pipe etese abantu bali nsema ya mate bako kitaina bakora bakoleki banyora macha agende paka chonyora abantu bonse amacha yata ikonywe kunaba Masike West boka nkonywe wale nabantu baminto babo getaudio yakora kai tomete kana no mubaka tole amacha yaka ku support aba Masike West naba getaudio ka yitrimbo kontaki pero aisa inekre monta konyora eto oja kobeke ndo tokoroka water point munagwa akore musaiga agwa kuchirorogalia agwa kuchirorogalia sachi ko kuchitangia amanya gutrimbo kaneke rundo muri gwaka na basende yonse lakini ko mutu ale committee committee yo takwenda macha ayo egero yoko igorana no koraki usiye ose manifesto yo mu governor yanjeretwe
nokobeka abantu batwara amaje ang'esi bale na kulinda amaje haya nimaete ntwanje temete korokwe meringa lakini rende meringamwe yakolera amaje muno murakera abantu twatwara bakobwa amaje January njitobeke temete ang'e na roje chindoje jinde chikakama tugenda tambe kuligia amaje igo toje tuare totebani twabeke mete ale kurwesa amaje 30 meters kurwesa amaje gavana baroche buya abantu bekenyoreke banyora amaje obokongu twanyorire totokora chi project yichiga n'abantu bawocha abande bataka gwata chi pipe abande bakurwanira nga bari nkibanyorera tunturanyora kigamba te yantu bami okubwatera nokuya rero nabo tokonyoranga pipe ase budget ya twanjira igego ikaga mami to kwa kanyora chibesa to yikimwe nayo ono lende moko twanjira iko twakora iko kolenga ne budget ya ase ya twanjire toikie ka amache na ikebuo lakini osali na ande mambi to kuchaka na to yaikeliga Muri kinga kichecho nigo musike Jacob agakanya kabaga gutarira igati yejitsukuru sanyara kabaga kwanekia umuchaka no bokorwegwa kwa mabere gucia sabaro kigwa bebiras bya ICD ese anyara kabaga kwanekia bunaningo moirobero yo chakire asenchira bwendete goserendonge nabo igo nigo abaiboli na barabaro kyo mogoko kubwatekana amone getambukire kyo mugavana Paul Simbarati kwana na mabera yugo chiese abaro kigwa abekrasi ya ICD Mumaite wiki yaita mugavana Simbarati na rota mabera je school chetu che ward yaito konyo chira mabera likoli are commercial mabera ya korre ai yako moja mwana tasa singe to kuana bitu bitaigo ikirana mugavana okisinga kyakoroku kyakoroku onega sitoko kora na kiekora likoli arero amabere abana bali abasinini bali bago chaka PP1 na PP2 bare anterwa mabere school nanda school yeyoka chiskuru chonse P chi ward 45 chiskuru 697 kero mwana kusoma ECD PP1 was PP2 mucha akale kunywa mabere kila Jumatatu kila Jumatano na kila Ijumaa eribia kosera anje naro lende no barne mutanyu mabere para entre soda boxi ebwata mabere nasikia sauti ya mama sasa walimu kwa heri kaka kwa heri. Okay, we are happy today as a school. This is Riantare MCK Comprehensive School. Vile umetutembelea, we are very happy. Na kavia our governor Simbarati tumesema ni asante sana kwa sababu ya hii program ya maziwa, kwa sababu hao watoto wazazi tunajua mapato yao ni duni, wamekuwa wakisumbuka. Mbia mwana seng'ente wata ira mabere bunantwana tokugeire bichokoro togo chikwega iga twasinywa lakini bono mwana na bako boka mambia agende sukuru ngende mogondo mariyo kangoro gutreso ntweka enga ebuane igere masige omosali bianchage eprimary rotore eso mugambia arenta mabere yani gakyo mugabano wa Simbarati omwana utobo basi twangorete metienyi kiana Simba netaya Mancho murigererie gwikira bonete kwenda muoti mukomoke goto kwera ntnyaka to kugenda na mange ime yekeonga chinsa ibere goto skoshare nimaete ntwanje temete korokwe meringa lakini rende meringamwe yakolera amaje muno murakera abantu twatwara bakobwa amaje January njitobeke temete ang'e na roje chindoje jinde chikakama tugenda tambe kuligia amaje igo toje tuare totebani twabeke mete ale kurwesa amaje 30 meters kurwesa amaje. Welcome to Elimu Academy,
A modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail. A modern, spacious library, fully equipped for every learner. A state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning. Spacious, modern classrooms for comfort and focus. Top qualified teachers, certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye muna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Mwancho mulige karibu ase nsemo ya kabere ya mangana maye kionga chinsa ibere. Nsemo ya mamenye korwa chinsemo chia samete yo gotoka babasi account ya Kisii igaba yasokira na kugira na kugikeri chibura buru cha nyanta kabajiko na kiwali tukeri mulioka magega igose lituke limo lituko lya ichuma chingaki chioko mwania omo chokania ya mate yomo jumbe homokoro hwe bunge abasi omusike kirisio bure korengana barabo niko banyaka bakoboria amasikane nyaga bakane kigwa anamuno che sabarai ebe pali bara obisi na bali boiga barule habisi akara tu atiende kiro mo ngino minto oyole ngina moka kirisi nyagara tu amutiende kali tu kulia chuma to karra matanga ga era buya na ndali tu kulia saba to mambiri kubwati to manya kanyora bota bota na ndi yachire eko chioni gotira babere bakageita kiumo gaka bono batagete umo gaka boronga ba motebi gosenki bale gocho komate ama gatanga kaerete
mware go tari tanganie kero mungina na bere to chiwiki bere chingima inki mwaru waneti eke mwatagete mogocha gocha geitakiaye mochiko mote binga ichacho kubakwane bone gente kenekebe abana baito iko mogo mogende moko genda njira akara muri njira kontene chibesa mokurigi moragereria abana baino nandi ne binto moko bitabuganeredi eke negente kebe omugakori ogotire momo komo tunda iga egasi akorire gocha gere gasi enene bona timotika tumoke egente kyo nke base koirorerwa sabana pota bai babo basi wantiranire gente kyo nke irorerwa ekenene tutaite bo basi tutaita bagaka babakoro babete leaders bakorire mirime menga sikusiye ngima na Kenya yonsi banyariko bagosigwa buna njumwana youth korubo basi binde bitoko chikokani bigenderere tikatosikane na mwancho morigereri tukoria lero mo governor bwa county Nyamira omoske mamenyeribo niganyara kwa wikerana wasio bwa senate na monase kamati emanyagana public investment committee asanyara kwa kwiranira amaboli igoro botumiki bwechibesa ase county ya Nyamira mo kale kyogose kamati yo nigayaragwa amo no senator bwa county ya Migori muske Edio Kechi oyore omokonyi pomunyakerogo ase kamati. This particular staff of under these municipalities was 7 million. That one was paid, if you look at the total by the end of the year under review. And then if you look at March 2025 on 6th, there was a withdrawal of 222,000 by a gentleman called Patrick Orina Okioi. Do you know Patrick Orina Okioi? You are aware, right? The explanation for this money was preparing municipal plan. So it existed. Samuel Makoka Osike. Do you know the gentleman? Yeah? You know him, Governor. Governor, nodding is not recorded or answered. Chairman, I don't know him personally, but the minister knows him. The minister knows him? Yes. Minister, are you aware of Samuel Makoka Osike? I know him. You know him? When did you incorporate? Because this is supposed to be a company that is independent. I don't know auditors. Wait. In terms of the legal position, I thought, at least from my experience from CPAC, we have been treating water companies as independent entities, and anytime we see anything relating to water companies, we say, let them go to CPIC. How do you do your audits yourselves? He said the company was not there. What was not there is the board. The board was constituted 2-3 weeks ago. The company was there, but it could not operate independently because it didn't have the board. I think I can leave it to the minister to explain the small details of the na mwancho murigereria serikali ya Kenya gweterase wizara y'oburendi bwa ime yokurawa no muwasiri b'oburendi muske Onesmus Kipchumba Murkomen lituko lero niwe nyakwago chakyo murubuli makitamna uzachiri mashinani ase serikali ko chikonyara kaba gekone kebuna abakenya bali batabwati bande gweli kibali konyora ibande murubuli uyu nigo chaka ase county ya West Pokot na muske Kipchumba Murkomen gane kebuna nigo chikonyara kaba go ikigwa ase county chons emerongene na isano ibire chense ya Kenya. Of the country, we kit those vehicles and make sure that they are able to carry out this initiative. We are targeting nearly 100,000 people who would require registration in West Pokot County, and that will be the case in all over the country. I also want to encourage Kenyans across the time this exercise seriously, but also take this season advantage of the availability of these devices in every part of the country to go. I want to ask Kenyans to go and apply for the ID. His Excellency the President removed completely, and also the replacement fee of 1,000 shillings was also waived, and I gazetted. It's 1,000 shillings, right? Yes, I waived that amount.
and therefore now it is your responsibility as a Kenyan to go and get your ID free. It's completely free. No one should pay anything to be given national identity card, and this is the season to take advantage of that exercise. And therefore, this is very important for us. We have a responsibility as a country and as a ministry to facilitate Kenyans to access registration services, and we are going to take that exercise very seriously. Our officers are on the ground and have accompanied me, and there will be registration officers in every part of this county and the counties where this initiative is taking place for the next 10 days. This will also be done over weekends. We have asked our officers, because there was only one weekend in between, we have asked them to go to churches, to go to funerals, to go to Arambes, to go to markets during these weekends, to give people a chance to get their IDs without any big problem. So, and I want to request our chiefs to also sacrifice that one weekend to help people access. Na gukorera manchu murigereri umuroberio nyota nigo gendera litukoria lero somoraibu enso muske William Samoei Ruto araho muroberio yo county ya Kisumu muroberio nyakobukiranwa na barai au bakora gwa mono muraibu enso muske William Ruto omokonyo muraibu enso muske Professor Abraham Kithure Kindiki omurai bwekia magya odiam muske Dr. Oburu Oginga egatia barai banda bange muske Ruto nigana kibuna muroberio nigo gochiko gendera gosira abasa nemono heliko nyaraka kwa gendereria ase obugima bwao. Lakini hamuondoki hapa na pesa tu, pia tutafuatilia, kwa sababu tunataka nyinyi mfaulu, tunataka biashara yenu iendelee. Hatutawaachilia, tutawafuata. Tunataka kujua biashara yako inaendelea namna gani, tutakupatia mentorship, tutakufanyia training tena, alafu tutakuongezea pesa ingine 25,000 uendelee na biashara yako. Alafu vile vile ukikamilisha hiyo tutakupatia training tena, alafu tutakuonyesha mahali ya kukopa pesa ingine. Sasa hii tunakupatia leo, vijana hoye, hii tunakupatia leo sio loan, ni grant, pesa ambayo hautalipa. Lakini hapo mbele unaweza kukopa 50,000, unaweza kukopa 100,000, unaweza kukopa 150,000 bila ya security yeyote, kupitia kwa biashara ambayo wewe utafanya, na tutakusaidia uendelee na biashara yako, because we want to give real opportunities, real chances for young people of Kenya to grow. Tumeelewana jameni? Manchu murigereri gwikira bana tugukorera amangana mayeye kionga chinse bireri tukeliga ria lero ria Jumatatu tariki 2 Omotinyo kabere umwaka wa 2025 nomo cheni gongor kwaroni ototo nyaingiri kurasenza memenyererio niga akorwa Wilson Makol na baikura nsemo ya transition niga akorwa DJ Alsan go se Kevin Ogeri kende gutwara uburigerio buya Imiyaga Tembe TV ekionga kya mumusi na boigo ogendre go bali bakurara mapewa batwara batugowe. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeri bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology,
civil engineering na wigo water engineering. Ase ensema ya computing and informatics nkwigedi bali ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wigo na network system administration. Ase ensema ya electrical and electronic engineering nkwigedi bali electrical installation na wigo electrical engineering.